dio. Oh, mujur lah temu ngan be cak dek. Baru buleh kena rupo. Harap duk denga namo yo. Mari nok tupe menego sekali ngan kito. Duk kato tu mari nok hung sekali ngan dek lah nok tupe menego. Ai, duit dio banyok makalinyo. Berapo juto, berapo lakso tu dio bawok. Oh, yak tebak uk lek belake. Oh, ni berkali kani duit tu makalinyo. Labuk. Hai, bungo sai. Lah, ku duk kato ke baik duit dak keno bungo sai. Labuh molek bungo sai dio, hei. Oh, calako sungguh lah ke dio ni. Apo dio tu duk jadi. Hai, kito pun gi petak jugo. Apo keno bungo sai dio, gamak ke baik duit. Hari ni abe bawok moda banyok mano nok mari hung nego sekali ngan kito? Tak dok banyok dek. Oh, abe tak dok duit, abe ore tesok, royak betul-betul abe ore payoh. Ni pun bergada yo doh nok buleh mari ni. Hari ni banyok mano? Kito tu moda nok kato ke berapo, nok keno ratuh juto kito duk nego. Tak dok apo deh. Abe tak dok banyok. Dek roh banyok mano? 50 yo. 50 juto. Eh, nok beh mano? Apo 50 apo? 50,000. Oi, tu pun banyok. Apo 50 apo? 50 juto dok, 50,000 dok, 50 ratuh dok. Pah banyok mano abe mari nok tupe menego ngan kito bawok moda mari? 50 kok. Ai, menego batu kereh abe. Saya lamo. Oh, buleh cupok 50 kok. Ambo supo tak dok lah nok lalu. Hak kawe ni nok kato ke berapo lang, berapo ratuh juto. Dah hak dio mari nok pelaga duit moda ado 50 kok. Ai, pade. Hari ni tak pade, abe. Duit moda kito nok kato ke berapo ratuh lang, berapo ratuh juto. Pado tak abe ni ado 50 kok mari nok hung dengan kito nok buleh ke? Hai, tak leh wak po. Belalah hak adik moda ado doh berapo ratuh juto masuk hak abe 50 kok ni pun tak po kito kongsi. Pah bo kato kito menego labo tu ke, cukup tahun ni kito bagi samo banyok. Ha, keno dio. Ha, kenapo nok labo ai dio ni belok tak betul ni. Ai, cubo tengok ni. Pasal aling sadak ni kokok masuk dio. Aling senuk lagu ni jugo. Ha, tak apolah moda dio 50 kok, dio mau berapo ratuh juto pun. Menego-menego, bo cukup tahun ke, cukup ho bagi labo, kito bagi samo banyok, po lepak dio. Ai, calako. Kalu kito hari ni gini lah abe. Napok abe nok ke jugo lalu payoh kijo. Mari duk kijo sekali dengan kito, tak soh menego lah abe. Duit abe 50 kok abe taruh wak beka make. Bah, kito nok gaji abe jugo lalu hari ni kijo sekali dengan kito. Ha, duk di tangga make gaji. Tangga make gaji, kito nok gaji abe 12,000 sebule. Tak moh. 12,000 sebule tak seh lagi. Tak moh. Oh, ore mengaji ปริญญา pun banyok tu yo. Ore จบปริญญาตรี lah ni. Lebih kure ni kace-kace ni motok 15 pun make di nena doh 2-3 ribu. Nok masuk kijo tu. Apo kiro tengok ai. Puok-puok jadi jang kat keda ni pun doh ni. Ha, หัวหน้า duk tunggu jang tu ke. 1,000 sepalo, 1,000 sepalo. Pah kalu jenero tu dio mau potong lagi. Tingga tak jenoh lah kalu kiro je. Duit gaji hak sengerti. Pah ni ore nok wi 12,000 ngan tak dok ngaji po ni. Moda wi 50 kok. Buleh doh lah. Tak mau. Agak no buleh tak seh. 15,000. 15,000 pun tak mau. 20,000 pun tak seh. Ha, gano buleh tak seh jugo lalu hari ni kito nok gaji sapa ke banyok tu. Kito tak moh. Duk di tangga make gaji, duk di tangga koli kito tak seh. Niat hati turun tangga di rumoh nok duk di tangga toke. Suk tak dok roh pun nok jadi toke jugo. Bela pikul kilo peri tak dok sekerak setokoh buk. Meme tak dok jua apo pun dok heret sika garik sajo pun bela. Heret cole peri pun tak leh nyo sute pun nok di tangga toke ni. Dio ngamok sedak buke jadi toke. Ha, gino buleh duk nok jadi toke dio. Hai, kito nok tu namo toke dio. Ngamok sedak be. Toke pun toke, toke gak be. Oh, keno toke sedak, sedak, keno toke, toke. Dio pade. Keno toke tu tido lemek spring, tido le air. Keno toke tu bata ngan tek lembu kering pun ado. Toke apo? Toke kocok. Jame dulu dio kerak dio mau putuh, ikut dio, lawa kaunyo. Wak batang katek lembu kering, ikok tok palo je nera belako doh bih duit. Napok agak dio. Ai, kemudian. Kito leh terbuat. Kalu gitu gini lah jugo. Abe taruh moda abe 50 kok, abe nego moda kito. Kito nok beri kat abe jugo lalu ni 1,5 juto gi buko berisak nok wi abe nego. Pah abe 50 kok, abe taruh. Ha, tak mboh. Ha, kok mano lagi? Amo ปัญหา banyok dio ni. Kito royak doh, kito wak moda mari sapa gada bining ni kito nok nego, kito nok hung ngan demo. Pah nok suruh taruh moda kito, suk tak dok roh kito nok pelago gak moda kito wi masuk hung dengan hak demo. Belah sikit je boh. Tu lah kito nok beri moda kito 15 juto wi abe nego. Tak mboh. Walau hak demo 15 juto pun keno masuk gak hak kito 50 kok ni. Oh, nok hepek masuk jugo hak dio. Jauh dio lah, tak sedap balah, sapa ceroh tak suk ngan Datuk ni. Hak dio 50 kok tu pun nok kongsi jugo. Kalu kito ikut lah. Kito kongsi dengan hak abe 50 kok, hak kito 15 juto. Pah nego labo kito bagi samo banyok. Oh, napok keno dio lah. Kesie dio jugo lalu hari ni napok betul ore straight. Betul keno yak bercekok tigo tu. Ai, Datuk kito pun keno mato kelabu ni. Dio tu ngan belok lagi, ngan nyerah lagi, ngan menongek, Datuk kato betul. Dio tengok podi tak betul, pah hati dio betul. Pah kito buke duk pilih tuju podi, kito nok tuju hati dengan ikhlas dio turun tanggo mari. Kalu dio nok tipu kito, kito pade kato nok gaji dio 15,000 sebule pun dio sanggup doh. Ni dok, dio hati betul ikrar dio turun tanggo mari nok nego. Moda 50 kok pun dio nok jadi moda jugo. Ore hati betul. Ore hati betul. Oh, betul hati lah. Tapi podi tak dok jale. Kalu bahaso nego labo buleh lagi nok gi betul. Tulung caro dio kato abe nah. Ha, tak apo. Hari ni duduk lawi seni, pah tu kito buko berisak baru, biar abe wak yoh dio nego. Ha, nok ke jugo labo kito bagi samo banyok. Pah hak kito 50 kok, masuk hung sekali ngan hak kito. Duk bimbang lagi. Takut ore tak wi masuk hung 50 kok dio. Keno ke dio. Mari sapa tak ado juhiang selalu doh. Tak suko kito duk dengan hak jadi koli lamo mama. Demo ni. Oh. Mano jauh ni? Jauh jugo. Dek roh jauh mano? Ha, podi mano dek roh duk sini nok gi moh abe. Buleh tak duk moh abe nok mari sini. Ha, dio ni makin weh. Deh, berapo batu dek roh duk moh abe nok mari tepak kito ni. Tak tahu tak dok bile, yak bercerai.